Assalamualaikum dan hai, nama saya Ensia binti Samalin, nomor matriks BB24110279. Tajuk yang saya pilih dalam tugasan ini adalah digital marketing ataupun dalam bahasa Melayu pemasaran digital. Saya akan menjelaskan kepada 3 bahagian. Yang pertama adalah apa itu digital marketing, yang kedua perspektif saya mengenai digital marketing, dan pengalaman saya tentang digital marketing. Baiklah, yang pertama adalah definisi bagi digital marketing ataupun pemasaran digital. Pemasaran digital merupakan salah satu proses atau usaha untuk memperkenalkan atau mempromosikan jenama, produk, barang, dan khidmatan kepada pelanggan, di mana pemasaran digital ini menggunakan platform digital seperti media sosial, agen pencarian, laman web, email, dan beberapa aplikasi ahli komunikasi. Dengan adanya perkembangan teknologi yang semakin pesat, kebanyakan syarikat-syarikat kecil ataupun besar sering menggunakan pemasaran digital ini dan telah menjadikan pemasaran digital sebagai komponen utama mereka dalam mempromosikan produk ataupun barang khidmatan mereka. Selain itu, pemasaran digital juga merupakan pemasaran digital juga memanfaatkan alat bantuan komunikasi untuk menyampaikan message sesama dalam sebuah organisasi. Seterusnya, jenis-jenis pemasaran digital. Pemasaran digital sebenarnya ada lebih banyak jenis, tapi saya akan bahagikan kepada 4 sahaja. Yang pertama adalah Search Engine Optimization ataupun SEO. SEO merupakan satu strategi dan teknik yang digunakan untuk meningkatkan keterlihatan dan kedudukan sebuah laman web di halaman keputusan pencarian seperti di Google, Bing, ataupun Yahoo. SEO sangat sering digunakan oleh syarikat-syarikat di luar sana karena SEO dapat mengurangkan kos. Bagaimanakah syarikat-syarikat di luar sana mempromosikan produk melalui SEO? Ia dapat dipromosi melalui penulisan artikel yang penuh di sebuah laman sosial, di mana SEO ini sangat memudahkan pelanggan untuk mendapatkan penyelesaian di agen pencarian. Manfaat SEO termasuklah meningkatkan trafik organik, meningkatkan kredibiliti dan kepercayaan, penjimatan kos berbanding iklan berbayar, dan meningkatkan pengalaman pengguna. SEO dikatakan menjimatkan kos karena kebanyakan syarikat yang mengeluarkan iklan perlu berbayar. Namun dengan menggunakan SEO, syarikat tidak perlu mengeluarkan kos yang banyak karena ia hanya karena SEO berbentuk artikel. Jenis pemasaran digital yang seterusnya adalah media sosial, di mana peniaga turut menggunakan media sosial untuk memasarkan produk mereka. Antara media sosial yang dapat digunakan adalah seperti WhatsApp, Instagram, TikTok. Selalunya, media sosial ini digunakan oleh peniaga untuk berkomunikasi dengan pelanggan. Komunikasi yang relevan seperti menyampaikan tentang manfaat-manfaat produk mereka kepada pelanggan. Sebagai contoh, Instagram, WhatsApp, TikTok, dan Facebook. Pada era ini, kebanyakan peniaga menggunakan TikTok sebagai platform, sebagai aplikasi untuk menyampaikan kebaikan dan kepentingan produk mereka kepada pelanggan dengan
membuat video ataupun konten dan dipost di laman sosial TikTok mereka. Menurut pandangan dan perspektif saya, TikTok merupakan satu platform media sosial yang paling sesuai untuk pemasaran digital pada era ini. TikTok telah menjadi salah satu platform media sosial yang paling terkenal di dunia, dengan lebih 1 bilion pengguna aktif setiap bulan. Dengan khalayak yang pelbagai, terutamanya dalam kalangan generasi muda, TikTok telah menawarkan peluang keemasan dan perniagaan, sama ada perniagaan yang kecil ataupun besar, untuk menjalankan pemasaran digital secara aktif dan berkesan. Kenapa saya katakan TikTok sangat sesuai untuk pemasaran digital? Karena kandungan videonya yang pendek. Format video pendek menjadikan kandungan mudah dihadam dan dapat menarik perhatian dengan masa yang lebih singkat. Selain itu, TikTok juga sesuai untuk pemasaran digital karena algoritma yang pintar, di mana TikTok menggunakan algoritma yang memaparkan kandungan berdasarkan minat pengguna ataupun lebih dikenal sebagai For You page, dan memudahkan perniagaan menjangkau audiens sasaran, yaitu peniaga dapat menjangkau target audiens yang mereka inginkan. Selain itu, TikTok juga mempunyai interaksi yang inovatif, di mana pengguna TikTok gemar berinteraksi dengan kandungan yang menyeronokkan dan inovatif. Maka dengan itu menjadikannya TikTok sebagai campaign yang memudahkan pemasaran digital. Jenis pemasaran digital yang ketiga adalah pemasaran email ataupun email marketing. Email marketing jarang digunakan oleh peniaga-peniaga di luar sana, namun keberkesanannya tidak kalah saing dengan trade marketing yang lain. Email marketing ataupun pemasaran email dipakai untuk produk-produk digital seperti memuat turun aplikasi. Email marketing juga bersifat writing skill, dan email marketing selalunya menggunakan aplikasi MailChimp. Dan jenis pemasaran digital yang terakhir adalah web, di mana web ini berkait rapat dengan yang jenis pemasaran digital yang pertama, yaitu Search Engine Optimization (SEO), di mana web ini dia bersifat writing skill juga, tapi sebuah syarikat yang ingin membuat web perlu menerangkan secara detail kepada Google tentang detail produk mereka, supaya Google boleh menerangkan lebih detail juga kepada pengguna-pengguna yang akan menggunakan izin pencarian. Akhir sekali adalah pengalaman saya tentang pemasaran digital. Sebagai seorang pengguna, pengalaman dalam dunia pemasaran digital sering kali terasa menarik, dinamik, dan kadangkala mencabar. Dengan perkembangan teknologi yang semakin maju, saya berpeluang melihat bagaimana pelbagai jenama menggunakan platform digital untuk menarik perhatian ataupun membina hubungan dan mempromosikan produk dan perkhidmatan peniaga-peniaga di luar sana. Setiap hari, saya terdedah kepada pelbagai bentuk pemasaran digital, sama ada melalui iklan di media sosial seperti Instagram, Facebook, dan TikTok, ataupun paparan di iklan Google, yang semuanya berusaha untuk menarik perhatian saya. Ada masanya saya merasa rimas dengan iklan ini,
Namun, terutamanya apabila saya mencari sesuatu maklumat. Namun, ini membuatkan saya lebih peka bahwa data saya turut berada dalam genggaman mereka. Jadi menurut saya ini sangat menarik. Ada kalanya iklan ini kelihatan sangat relevan dengan keperluan atau minat saya, terutamanya apabila saya menggunakan algoritma pintar untuk menyasarkan minat saya. Namun, ada juga situasi di mana saya merasa iklan terlalu invasif, seperti apabila iklan mengikuti saya setelah saya mencari sesuatu dalam talian. Ia membuatkan saya lebih peka terhadap bagaimana data pribadi saya digunakan dalam dunia pemasaran digital. Salah satu aspek digital yang saya nikmati adalah kandungan yang kreatif dan menarik, seperti macam yang saya jelaskan tadi, video pendek di TikTok. Terdapat juga kandungan interaktif di Instagram atau email, dan reka bentuk yang unik yang sering meninggalkan kesan yang mendalam terhadap diri saya. Sebagai pengguna, saya lebih cenderung untuk memberi perhatian kepada jenama yang berjaya menggabungkan elemen hiburan dengan nilai produk mereka. Sebagai contoh lah, saya pernah membeli produk penjagaan kulit hanya karena saya teruja dengan kandungan dan video ulasan yang jujur dan menarik di media sosial. Ini dapat menunjukkan bagaimana pemasaran kandungan yang bijak dapat mempengaruhi keputusan pengguna. So, itu sahaja dari saya. Terima kasih.